ʻI hoku ʻuluaki ʻēlia, naʻá ku nofo ʻi he kiʻi kolo siʻisiʻi ʻo Kolovai. Mani Kolovai. ʻI heʻeku taimi ko ē, naʻá ku maʻu ha hoa pē taha ko ʻeku trainer. Pea ko hoku trainer ko ha tangata fiefia moʻoni ia. Pea tangata fie tokoni ki he kakai. Naʻe ʻi ai e ʻaho naʻá ma ʻalu ki ha fāmili ʻoku ʻi ai ʻa e mēmipa ʻe niʻihi ʻi heʻena fāmili. ʻA ia ko e faʻē mo e ongo tangata naʻa nau kau ki he siasi. Ka ko e tamai pē mo e taʻahine ʻo ʻenau fāmili naʻe ʻikai ke kau ki ai. ʻA ia ko naʻá ma talanoa mo e tamai ʻi ha ʻaho ko ē. Pea naʻá ne tala mai ko naʻá ne fiemaʻu tokoni ʻi hono ʻuta. ʻA ia naʻe ʻi tuʻa. Pea naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻi he taimi ko ē te ma ʻalu ʻo fai ʻa e meʻa ni. Naʻe toki tala mai ʻeku hoa hili ai. Hili ai ʻa e kiʻi talanoa ko ē. Ko naʻá ne ʻai e fuʻu pongipongi. ʻA ia ko e taimi naʻe totonu ke ma ako ka. Ko au naʻá ku fuʻu foʻou, ʻa ia naʻá ku pehē, ko e taimi ke ako ia, ʻikai ke taimi ke ʻalu ʻo fai ngāue ʻofa. Ko e fakakaukau ʻaʻaku pē. Ka naʻá ma pehē ʻio te ma ʻalu ʻo fai e meʻa ko ē. Pea ʻi he pongipongi ko ē, naʻá ma ʻalu ki he ʻuta ko ē. Ka naʻe hala ʻa e fakahinohino naʻe foaki mai. Ko naʻe tala mai ʻa e tangata ki he hala naʻe totonu ke ma ʻalu ki ai ka naʻe ʻikai ke ne tala mai ki he ʻuta, ko e fetuʻu ʻo e ʻuta. ʻA ia, naʻá ma lue, ʻo lue, ʻo lue, ʻo aʻu ki he vai lahi, ki he tahi. Pea naʻá ma pehē, ē, ko e tahi eni. Ko fē ʻa e ʻuta ʻo e tangata ko eni? Pea naʻá ma kamata ke foki ke feinga ke kumi ki he ʻuta. Ka ʻi he taimi ko ē, naʻe kamata ke ongoʻi ʻeku hoa naʻe ʻikai ke totonu ke ma foki he hala ko ē. Pea naʻá ne pehē, ʻE, ʻEletā Clay, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke totonu ke ta fou ai ʻi he hala ko eni. Pea naʻá ku toki pehē ange ki ai, ʻIo, naʻá ku maʻu ʻa e ongo tatau. ʻA ia naʻá ma foki ki he tahi. Pea naʻá ma kamata ke lue e matatahi. Koeʻuhi naʻá ma ʻilo naʻe ʻikai ke totonu ke ma foki ʻi he hala ko ē. Heiʻilo ki he ʻuhinga. ʻA ia naʻá ma kamata ke lue e matatahi. Ka ʻi he taimi siʻisiʻi, naʻe liliu ai naʻe liliu ʻa e potu mei he toka lelei ki he toka kovi. Naʻe kamata ke ʻi ai e ngaahi fuʻu maka lahi. Pea naʻe ʻikai ke ʻi ai e founga lelei ke ma hū ʻi he ngaahi maka ko ē. ʻA ia naʻá ma kamata ke kaka e ngaahi maka. Pea ʻoku ou ʻilo naʻe tataki kimaua ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. naʻe kamata ke haʻo ʻa e tahi mei ʻene potu ʻaʻana, pea kamata ke haʻu, pea naʻe kovi ia. Pea ʻi he taimi ko ē, naʻá ma ʻilo, naʻe ueʻi kimaua ʻe he Laumālie ʻi he hala naʻe totonu ke ma hū ai. Naʻá ma ʻalu mei he potu ʻe taha ki he potu ʻe taha. Naʻe ʻi ai e taimi lahi, naʻá ma pehē, ʻoku ʻikai ke ma lava ʻo hū ʻi he feituʻu ko eni. Ka ʻi he taimi kotoa pē, naʻe fakahā ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e founga te ma hū ai, ke ma lava ʻo hao mei he tahi pea mo e ngaahi maka. Pea ʻofa fō ʻa e mālohi ʻa e ʻOtua ʻoku ou tui, naʻá ma lava ʻo hū mei he ngaahi maka ko ē. Pea naʻá ma lava ʻo foki ki heʻema ʻapi. Hili ʻa e taimi ko ē, ko naʻá ma foki ki he tangata naʻe totonu ke ma tokoni ʻi hono ʻuta. Pea naʻá ne tala mai, "ʻŌ, naʻe ʻikai ke u ʻalu ki ʻuta he ʻaneafi." Pea naʻá ku, ʻa ia naʻá ma kiʻi puputuʻu. Pea ko e kiʻi talanoa ki heʻeku misiona.